Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo maono muli ndine Aida Chiwaya. Koma poyamba nayi mitu yake. Kampani yopanga magetsi ya Ijenko yati ikugwira ntchito molimbika kuti ichepetse kuthimathima kwa magetsi pofika mwezi wa Disemba. Unduna wa Zomwe watsindika kufunika kulimbikitsa ntchito yolimbana ndi matenda osapatsirana pofuna kuthana ndi matendawa m'dziko muno. Ndipo boma lachenjeza asodzi onse kuti lamulo ligwira ntchito kwa omwe apezeke akuchita usodzi ogwiritsa ntchito zida zoletsedwa pa nyanja ya Malawi komanso Malombe mu nyengo yotsekera usodzi wa nsomba. Takulandirani mu nkhani zathu. Kampani yopanga magetsi ya Ijenko yati pali chiyembekezo kuti pomafika mwezi wa Disemba vuto la kuthimathima kwa magetsi likhala litachepa m'dziko muno. Mkulu wa bungwe la Ijenko, Engineer Maxon Chitawo, amayankhula izi pamene amayendera malo a kampani opanga magetsi kuchokera ku mphamvu ya dzuwa omwe ali m'boma la Salima. Charles Wahara ali ndi ripoti. Malingana ndi mkulu wa kampani yopanga magetsi ya Ijenko, Engineer Maxon Chitawo, mwa makina atatu a kampani awiri okha ndi amene akugwira ntchito ndipo ndikapizira ndi Nkula zomwe anati zikupangitsa kuti magetsi asamakhazikike. Koma Engineer Chitawo anati pali chiyembekezo kuti pomafika mwezi wa Disemba pakhala kusintha kwakukulu, ati kamba kuti makina atedzani akhala atayambanso kugwira ntchito kamba kuti makina omwe anawonongeka akonzedwa m'dziko la Austria. Zonadi tinali mavuto a maintenance kuti machina anafa mwadzidzidzi poti machina samapanganika ndi machina atatu modzi kutedzani ena kunkula ena kukapishira. Akukapishira ndi kunkula takoza akugwira ntchito panopa takhandi akutedzani. Tedzani ali major 44 mari master winding anapsa. Ndi fara napsa tumene kuti tipangitse ena kuti tidzayikire. Kampani imapanga ma state amenewa ndi ku Austria ku Europe. Ndi tinalipira ndama zoyambirira kuti atipangire panopa atipangira andaruza kuti akupanga ship akutumiza amala aruza pa ndege zikafika ndi kuti manjini awo awiri abwera pamodzi ndi manjini zathu agwira ntchito ija kuyambira mwezi wa November pofika December ndi kuti imeneyonso ikhaira bweso palaini. So kupera December ndikhani machini wasagwira ntchito bwinobwino ndi kuti magetsi akhala okhulupirika ndithu oti sazi zimazima chifukwa ya mafodzi. Pa ulendo oyendera malo opangira magetsi kuchoka ku mphamvu ya dzuwa mboma la Salima, Engineer Chitawo anati malowa omwe ndi ndalama zokwanira $14 million adzawonjezera 10 megawatts ku mphamvu za magetsi m'dziko muno. Charles Wahara, MBC, Lilongwe. Akadaulo osiyanasiyana oona za ntchito ayamba kuwunikanso ndondomeko yokhudza chitetezo cha anthu apa ntchito. Izi zikudza kamba kakuti papita zaka zingapo tsopano kuchokera pamene ndondomeko yomwe inkatsatiridwa poyamba inasiya kugwira ntchito. Zambiri mu ripoti ili. Pamene dziko lino lili pakalikiliki kufuna kutukula ntchito za mafakitale ndi zina zobweretsa chuma m'dziko muno, akatswiri za ntchito ati ndikofunika kukhala ndi malamulo komanso ndondomeko zoyenerera zotetezera anthu pa ntchito kuti lotoli liyende bwino. Pachifukwa ichi, ntchito yokonza ndondomeko yatsopano yomwe idziongolera boma ndi kampani pamomwe anthu angakhalire ndi umoyo wabwino ndi otetezedwa pa ntchito ili mkati, monga akufotokozera mmodzi mwa akuluakulu oona za malamulo ku nduna wa za ntchito a Ofwa Alide. Kuwunikirako ndikofunika kwambiri because zinthu zimasintha. Malamulo anapangidwa kanthawi ndi programu yonso tinapanganso mwa kanthawi andimene takambira muja kuti inali ndi lifespan yoyatha ndi at the moment ndikuti tikupanga ukalero panda programu and programu imatithandiza kukhala ndi imakhala ngati guide kutiwongolera kuti tikuyenera kulowera kuti tikuyenera kupanga zakuti ndi pakati patakhala tikumangopanga zinthu ndi at least we are looking forward kuti tikamaliza kupanga programu iyi ndi kuti ma activities omali program ati panga guide so that tipange achieve zinthu zooneka as regards issue ya occupational safety and health. Ndipo katswiri wa za occupational safety and health
ku ofesi ya European Union a Johannes Mandoa ati dongosololi lomwe likuchitika ndi thandizo la EU kudzera ku program yotchedwa za ntchito lithandiza kukhazikitsa chitetezo cha anthu pa malo a ntchito zomwe zili ndi kuthekera kothandiza kukweza chuma cha dziko lino. Kumbali yawo abungwe la olemba anthu ntchito la ICAM ati ndiokondwa kukhala nawo pa dongosolo lowunikanso ndondomekoyi monga kufotokozera a Richard Chereko. Tapanga imene tikutinso ndondomeko imene ithandizire kuti policy imene tayikhazikitsa ija ikhale kugwira ntchito mosogozedwa ndi fundo zimene tukambirana lero lino mu meeting iyi. Ndi chimene chochitika chonena kuti mosogozedwa ndi ma consultant pali draft kapena kuti policy imene yangoyikidwa moyerekeza imene ifeyo ngati olemba anthu ntchito atiyitanitsa lero kunena kuti tiunikire kuti kodi zimene zili mmenemo ndi zimene zikuchitika ku makampani mabungwe osiyanasiyana ndi zomwezo. Dongosololi lithandiza kukonza ena mwa mavuto omwe alipo ku ntchito za OSH komanso kuonetsetsa kuti ndondomekoyi ikulingana ndi malamulo omwe mayiko amatsata. Miyezi ingapo yapitayi boma lidavomereza National Occupational Safety and Health Policy yomwe igwire ntchito kufikira chaka cha 2030. Erin Chimoyo, MBC, Blantyre. Unduna wa zaumoyo mogwirizana ndi bungwe la UNICEF komanso Partners in Health atsindika kufunika kolimbikitsa ntchito yolimbana ndi matenda osapatsirana mdziko muno pofuna kulimbana ndi matenda awa. Mmodzi mwa akuluakulu mu undunawu Dr. Jonathan Ngoma anena izi mboma la Mchisi pomwe amatsegulira chipatala choona za matenda osapatsirana. Zambiri mu ripoti ili la Madalitso Muhango. Poyankhula pomwe amatsegulira chipatalachi, mmodzi mwa akuluakulu ku unduna za umoyo Dr. Jonathan Ngoma ati kutsegulira kwa chipatalachi kubweretsa kusintha maka pa ntchito yoonetsetsa kuti anthu mdziko muno akulandira thandizo la zaumoyo. Dr. Ngoma anaonjezera kuti chipatalachi chipereka mwayi kwa amayi okhala m'boma la Mchisi kuti adziyezetsa matenda osapatsirana ndi cholinga choti adzilandira thandizo loyenerera zomwe akuti zithandizira kuchepetsa imfa zomwe zimadza kamba ka matenda awa. Chipatala chimene chitatsegulira chofunikira kwambiri chifukwa chimenechi chithandiza kuti anthu aku Mchisi apeze chithandizo cha matenda amenewa pafupi. Chathandiza kuti ukadaulo wonse kaya ndi nkhani za umoyo, mankhwala, kuyezedwa zonse zikhale pafupi. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la PIH Dr. Henry Ndindi ati bungweli linakhazikitsa ntchito yoona za matenda osapatsirana ya Pen Plus ndi cholinga chofuna kupereka chisamaliro kwa anthu omwe akudwala matenda a shuga, kuthamanga kwa magazi komanso mtima. Iwo ati bungwe lawo ndi lodzipereka pothandiza boma pa ntchito yolimbana ndi matenda osapatsirana m'dziko muno pofuna kuthana ndi matenda awa. Mbuyo kutakhala kulimbana kwambiri ndi nkhani ngati matenda HIV amene chifukwa chobwera kwa mankhwala anthu mwina sakumwalira akukhala moyo wautali, koma tikuonabe kuti mmene nthawi ikupitamo anthu akudwala matenda ngati amenewa. Ande ndi zinthu zimene zikuwatengera anthu ambiri ku imfa. Ndi chikhulupiriro chathu kunena kuti anthu asanafike pa level yoti apanga develop ma complications zathu omwalira tizitha kuwapeza ndi kuwayika pa treatment olo kuwapatsa uthenga wa momwe angapewere kuti angapange develop vuto limeneli. Mmodzi mwa anthu omwe akulandira thandizo la matenda a shuga Adolika Saukani alimbikitsa anthu mdziko muno kuti adzikayezetsa matenda awa ndi cholinga chofuna kulimbikitsa umoyo wabwino. Munthu umakhala udzimvera mthupi maso kuti matenda akuphwanya thupi lako akudya thupi umene udziyesetse kuti aliyese azidziwa mmene muli thupi mwake. Chifukwa akakukha kuti akupanga kwambiri akudya thupi lako munthu umatha kufoka kapena sokupha kumene. Bungwe la PIH pasi pa ntchito ya Pen Plus lamanga zipatala zopereka thandizo la matenda osapatsirana maboma a Mangochi, Rumpi komanso Mchisi ndi thandizo la ndalama lochokera ku bungwe la UNICEF. Madalitso Muhango, MBC, Mchisi. Mawanja osauka pafupifupi 300 m'boma la Mangochi akuyembekezeka kupindula ndi ntchito yatsopano yopereka ndalama yomwe bungwe la Islamic Relief Malawi likuyembekezeka kuyamba m'bomali. Sotin Dazi walemba ripoti ili lomwe akuwerenga Dave Uma. Bungwe la Islamic Relief Malawi a Edwin Singini, bungweli
limagwira ntchito zosiyanasiyana m'boma la Mangochi, koma padakali pano liyamba ntchito yopereka ndalama kwa manja ovutikisitsa ngati njira imodzi yothandiza boma kuchepetsa umphawi. Asingini ati kwa zaka ziwiri zikubwerazi ndalama zopyola 1 biliyoni kwacha ndi zomwe agwiritse ntchito mdera la mfumu yayikulu Chowe kupita kwa mabanja ovutika omwe ena mwa iwo amayang'aniridwa ndi amayi ndipo adzilandira ndalama komanso maphunziro amomwe angathandizire kuti apititse bizinesi zawo patsogolo. Choyambirira chenicheni anthu amene tikuwafuna kuti apindule ndi anthu 300 ndipo composition yake ndiyo kuti timatenga pa anthu 300 ndipo 60% akhala azimayi, 40% ndi azibambo. Apa ndinene kuti nyumba zomwe amene ali mutu wa pakhomo ndi azimayi, 40% akhala anthu amene mitu ya pakhomo ndi azibambo. So anthu amene wa kwambiri timatengera anthu amene ali aulumali kapena achikulire komanso amene ali ndi mwina nthenda zina zilizonse zomwe zikusausa moyo wawo. Anthu amenewo ndi amene timayambirira wapanga mweseri. Potsirirapo ndemanga mkulu oyang'anira za mapulani ndi chitukuko ku khonsolo ya Mangochi a Chris Nawata ayamikira ntchito yomwe bungwe la Islamic Relief Malawi igwire yothandiza kuchepetsa umphawi kwa manja osauka m'bomali. So ndi ntchito yabwino kwambiri yomwe ngati Fatisi Council tasangalala nayo. Chokha chomwe timayankhula amene muja timafuna tionetsetse kuti pasakhale kuti anthu amodzi akupindula ku mathandizo angapo nthawi imodzi kwa thandizo limakhala lipakani kufuatira limwaze bwinobwino kuti ngati kupindula kale program ina kapondolomeko ina kale yomwe ikupanganso zomwezo ngati social cash transfer ngati so public works timati ayi anthu amenewo aone kuti ayi asiye kaye fani kupindula kale koma tipindule ena zomwe tinatenga nthawi munati muone kukambirana kwambiri ndi anzathu a Islamic Relief koma ntchito yabwino kwambiri yomwe tikukhulupirira kuti nthawi imeneyi kubweza kusinkha makomo mbali ya kapezedwe komanso tinaonanso mbali yofunika kwambiri ngakhale mbali ya chakudya. Padakali pano khonsolo ya Mangochi ikuperekanso ndalama kwa manja osauka kudzera mu ndondomeko ya mtukula pakhomo. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC tentonenso mitu yake. Kampani yopanga magetsi ya Ijenko yati ikugwira ntchito molimbika kuti ichepetse kuthimathima kwa magetsi pofika mwezi wa Disemba. Unduna wa Zomwe watsindika kufunika kulimbikitsa ntchito yolimbana ndi matenda osapatsirana pofuna kuthana ndi matendawa m'dziko muno. Ndipo boma lachenjeza asodzi onse kuti lamulo ligwira ntchito kwa omwe apezeke akuchita usodzi ogwiritsa ntchito zida zoletsedwa pa nyanja ya Malawi komanso Malombe mu nyengo yotsekera usodzi wa nsomba. Takulandiranso mu nkhani zathu. Nthambi ya boma yoona ntchito za usodzi yachenjeza asodzi onse kuti lamulo ligwira ntchito kwa omwe apezeke akuchita usodzi ogwiritsa ntchito zida zoletsedwa pa nyanja ya Malawi komanso Malombe mu nyengo yotsekera usodzi wa nsomba. Mmodzi wa akuluakulu ochokera ku nthambi Dr. David Kumbanyiwa anena izi mboma la Mangochi pamwambo okhazikitsa ntchito yotsekera usodzi pa nyanja ya Malombe komanso Malawi kufikira pa 31 Disemba chaka chino. Owen Mavula wafika ndi ripoti. Chaka chilichonse nthambi ya boma yoona ntchito za usodzi imakhazikitsa ntchito yotseka usodzi kuyambira mwezi wa Oktoba kufikira kumapeto a mwezi wa Disembala ngati njira imodzi yofuna kupereka mpata kuti nsomba ziswane ndi cholinga choti ntchito za usodzi zisasokonekere. Ku Mangochi mwambo okhazikitsa nyengoyi wachitikira mdera la mfumu yayikulu Mponda komwe magulu okhudzidwa ndi ntchito za usodzi anasonkhana kuunikirana momwe ntchitoyi iyendere. Polankhula pamwambowu mmodzi mwa akuluakulu ochokera ku nthambi ya boma yoona ntchito za usodzi Dr. David Kumbanyiwa ati munyengoyi nthambi yayika ndondomeko zokhwima pofuna kuonetsetsa kuti asodzi komanso onse omwe amagwiritsa ntchito nyanjazi akutsatira malamulo onse.
lamulo limene limayendesa ntchito za usozi la Fisheries Conservation and Management Act limanenetsa ndithu kuti kodi munthu akapezeka akuphwanya lamulo kugwiritsa ntchito zosavomerezeka kapena kuchita usozi umene uli woti walesedwa nthawi yotseka nyanja apasule chilango chotani, ndipo muli zilango zokhwima mpaka nakukhala ku ndende. Nde tikuchenjeza asozi ndi anthu onse kuti nthawi imeneyi pamene nyanja yatsekedwa si bwino kuti tipite tikagwiritsa ntchito zida zimene zatsekedwa chifukwa kuteroko ndikuphwanya malamulo ndipo akhoza kulandira chilango. Ndipo bwana mkubwa wa bomali a Dave Chikwenembe alimbikitsa magulu onse omwe amagwira ntchito yolimbikitsa ntchito za usodzi kuti agwirane manja pofuna kuonetsetsa kuti palibe yemwe akuphwanya lamulo. Kukhala ndi nyanja ntchinthu chabwino ndithu, koma kukhalanso ndi zinthu kapena tichuma m'nyanjamo ngati nsomba ndi ulemerero winanso paderadera. Ndi tikufuna kuti tikhale ndi nyanja imenenso ndi yolemera chifuna kuti ili ndi nsomba mkati mwakemo. Anthu ena amabwera mdziko mwathu muno chifukwa ena kuti amakopeka ndi nsomba zimene tili nazo amene achapipizidwe kubwera. Munyengoyi asodzi saloledwa kugwiritsa ntchito makhoka opha nsomba ya chambo, kambuzi komanso usipa, ndipo opezeka amalandira chilango monga mwa malamulo. Mangochi ndi limodzi mwa maboma odalirika pa ntchito za usodzi mnyanja ya Malawi, Malombe komanso mtsinje wa Shire. Owen Mavula, MBC. Bungwe la Public Procurement and Disposal of Assets Authority PPDA lalimbikitsa eni kampani ndi mabizinesi ang'onoang'ono mdziko muno kuti azigwiritsa ntchito njira zamakono potumiza ndi kulandira mauthenga kuti mabizinesi awo apite patsogolo. Mkulu wa bungweli a Eddington Chilapondwa anena izi kunzuzu pomwe amatsegulira maphunziro a masiku awiri a eni bizinesi. Chimwemwe Milulu walemba ripoti ili. Pofuna kuthandiza anthu ochita mabizinesi ang'onoang'ono ndi eni makampani a Malawi kuti apite patsogolo kudzera mu njira zamakono zotumizira ndi kulandirira mauthenga, bungwe la Public Procurement and Disposal of Assets Authority PPDA likudziwitsa anthu komanso kuwalimbikitsa eni makampani ndi mabizinesiwa ubwino ogwiritsa ntchito intaneti pa ntchito yawo. Bungwe lachita izi podziwa kuti anthu ambiri ochita malonda mdziko muno monga akufotokozera a Oswell Nkhata akhala akukumana ndi mavuto. Akanangotiyikira mwina certificate imodzi yoti ma institutions onsewo azingoyikapo mwina ka signature, because NCIC you go for tax clearance, umapanga tax clearance kuti upangire new certificate. PPDA umapangaso tax clearance with MRA, then trade and industry umapangaso chimozimozi. That means ma certificate ambira makhala expired mu nthawi yosiyana-siyana, ndikuti upangire new ma certificate aja amavuta. As a result anthu amayesa mwina kungopanga forgery. Mkulu wa bungwe la PPDA a Eddington Chilapondwa ati mpofunika kuti ochita malonda ndi eni makampani a Malawi asatsalire mbuyo koma adzigwiritsa ntchito njira zamakonozi kuti ntchito zawo za business zipite patsogolo. Tsopano zinthu zili pa makina a kompyuta, si munthuso amene aziyenda kumagawa tijama titu ma RFQ, request for quotation, mwina kudumpha shopu yanu kupita shopu ya ena. Nkhani imene ija ndi yakale. Panopa zizikhala pa foni yanu ndiye kuti inuyo muzichita business mosasankhidwa kapena mosankhidwa, chifukwa inuyo muzikhala phe kunyumba kwanu ndi kupita pa website ya boma ndi kuona kuti kuti boma likugula zinthu izi kuti kapena ndi department yanji ya boma imene kugula stationery. Zimene muziziona popanda pachingereza amati human intervention, palibe munthu amene adzipanga izipanga ndi kompyuta. Bungwe la Public Procurement and Disposal of Assets Authority limayang'anira ntchito zogula ndi kugulitsa katundu wa boma pofuna kuti pakhale chilungamo komanso kuti ochita ntchito za malonda ang'onoang'ono mdziko muno apite patsogolo. Chimwemwe Milulu, MBC, Mzuzu. Mpingo wa Salvation for All Ministries wati ugwirana manja ndi boma pothandiza Amalawi ena omwe ali ndi vuto la njala mdziko muno. Mtumwi Clifford Gawinga wa mpingowu wanena izi ku Lilongwe pamene anathandiza osowa achikulire komanso ana amasiye ndi zovala komanso chakudya. Mtumwi Gawinga anakonza mwambowo pokondwerera tsiku lomwe adabadwa. Isaac Jali wadzandilipoti. Anthu osiyanasiyana kuphatikizapo ana amasiye,
achikulire komanso ana amene amapemphetsa misewu ya mizinda ndi m'matauni anasonkhana ku likulu la mpingo wa Salvation for All Ministries ku area 38 mu mzinda wa Lilongwe, komwe mtumwi Clifford Kawinga wa mpingowu anawakonzera nkhomaliro ngati mbali imodzi yokondwerera tsiku limene adabadwa. Mtumwi Clifford Kawinga anati mpingo uli ndi udindo waukulu kwambiri osamalira ndi kuthandiza nkhosa zake makamaka pa mavuto osiyanasiyana kuphatikizapo njala. Pamenepa mtumwi Clifford Kawinga anati mpingo wa Salvation for All Ministries ugwira ntchito limodzi ndi boma poonetsetsa kuti anthu amene akuvutika ndi njala athandizidwe powapatsa chakudya. Mtumwi Clifford Kawinga anapitiriza kunena kuti mpingo wa Salvation for All Ministries wayamba kale kupereka fetereza, mbewu komanso mapampo opopera madzi oyendera mphamvu ya dzuwa pofuna kuthandiza makalabu a alimi kuchita ulimi wa nthirira. Ndimona ngati ntchito yayikulu ya mpingo ndiye kuti ime ndi boma. Number 1 kuipempherera boma, kupempherera atsogoleri. Chachiwiri kufikira kuthekera kufikiranso kwafikira anthu kuthupi. Tikayang'ana kumbuyoku muona kuti mayiko ochokera kunja ambiri abakhala kubwera kuna chikhristu kudzatifikira Malawi kuti mangira machalichi madera osiyana m'mamidzi. Ichi ndisonyeza kuti nafenso kuno ku Malawi pa gwero limene tigwera la njala ndi zina ifenso takonzeka kuti tisonkhetse limodzi tifikira anthu m'mamidzi ndi madera ena. Tayamba kale panopa tili ndi tabweretsa initiative imene tikuyitcha Hopefield initiative imene ikufikira anthu kutsegula maklabu m'mamidzi. Cholinga chakuti tafikira anthu ndi zipangizo koma pachilala chimene chatifikirali tibweretsa initiative imene ndi cholinga chakuti tilimbikitse ulimi. Tisangodalira zolandira ayi. Amalawi ndi amphamvu ndodziyimira koma zimasowa zipangizo. Klabu iliyonse tumayipatsa 50 bags of fertilizer, solar panel pump, komanso tumapatsa mbewu ndi kuwapatsanso chimanga chakudya ndi mankhwala amene angathandizire ku mbali zimenezo. Ndipo alimbani phiri ndi mmodzi mwa anthu amene akhala kulandira thandizo kuchokera ku mpingo wa Salvation for All Ministries. Abusa wa Nsaname ya amene wani munthu wabwino kwambiri. Nthawi zambiri pakauta akumbukira kubadwa kwawo amatitana ife anthu osaoneka pamaso pa anthu kuti gulira zovala ngati mmene mukundioneramo, zovala zimene ndavala kuchokera pasi mpaka na mwambamo ati gulira ndiwo komanso atititanira kukhando kunoko kuti zasangalale nawo ndi anthu ochepa. Ripoti laposachedwa apa la Malawi Vulnerability Assessment Committee laonetsa kuti anthu pafupifupi 4 miliyoni m'dziko muno afunika thandizo la chakudya chokwana 200,000 metric tons, ndipo panopa boma layambapo kale kugula chimangachi kuchokera mdziko la Zambia. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Kusakhazikika kwa thandizo la zachuma kukhudza ntchito yofikira achikulire omwe ali ndi matenda angonagona ndi thandizo la ulere la chipatala ku bungwe la Nancholi Youth Organization nayo mboma la Blantyre. Mtolankhani wa Ruth Chinangwa anatsatira nkhani ndipo walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Chisomo Break. Gogo Cecilia Binali azaka 69 omwe amachokera mmudzi mwa Chimire mdala mfumu yaikulu kuntaja mboma la Blantyre amadwala matenda amgonagona omwe ndi mphumu ndi kuthamanga kwa magazi. Iwowa ndi mmodzi mwa anthu achikulire omwe amapeza thandizo la mankhwala pa chipatala cha nayo pa sabata kamodzi. Iwo ati chiyambire ni thandizoli umoyo wawo wasintha. Kuno kuchipatala imabwera zolandira mankhwala amandiweza BP amandipasa mankhwala ina aliwonse magala asima ndimalandira bwinobwino amandiweza china chilichonse vuto limene ndili nalo amandiwuza muzikamwa madzi motere ndimamwa ndikatha pamenepo amandipasa mankhwala okwanira imatasoka mwati chakudya timalandira. Lero ndimaona kuti thupi langa limakhala bwino limakhala wanyonga kupambana thanzi langa limaona bwinobwino ndikamwa mankhwalawo ndikudyako ndikapita kunikona kuonjezeranso zakudya izi ndizi. Mkulu woyendetsa ntchito za bungweli a Ane Magoli ati vuto la zachuma. Mkulu woyendetsa ntchito za bungweli mayi Ane Magoli ati vuto la zachuma ndi lomwe likupangitsa kuti asafikire anthu ochuluka ndi ndondomekoyi. Kuno ku Nancholi Youth Organization tikuthandiza anthu achikulire
kapenanso anthu amene akudwala matenda angonagona. Mwachitsanzo tikuthandiza anthu amene akudwala matenda ngati asima, amene akudwala matenda ngati a sugar, komanso anthu amene akudwala matenda ngati a BP. Kungonena mwaochepa chabe, koma matenda alipo siyanasiyana amene tikuthandiza pa chipatala pano. Anthu akabwera kuno amalandira mathandizo osiyanasiyana ndithu. Amalandira mankhwala, amalandira ingakhale uthenga wa uzimu. Malinga ndi bungweli achikulire 715 akulandira thandizo mu ndondomekoyi m'midzi 24 yoyandikira kuphatikizapo ya Mpagaja, Gaka, Nzeru komanso Baluti. Munkhani za masewero. Timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino ya Scorchers yalepherana ndi timu ya Angola posamwitsana zigoli mu masewero oyamba amu ndime yodzigulira malo mu mpikisano wa AFCON. Masewerowa amasewerera ku Angola. Matimuwa akumananso mu masewero achibweretsa lachiwiri sabata yamawa pa bwalo la Bingu mu mzinda wa Lilongwe. Yemwe adzapambane masewerowa adzigulira malo ku mpikisano omwe uzachitikire mdziko la Morocco chaka chamawa. Timu ya Malawi sinayambe yapita ku ndime yosiriza ya mpikisanowu. Ndilipoti ndi nkhani imeneyo tamaliza nkhani zathu mmawa uno, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Kampani yopanga magetsi ya Ijenko yati ikugwira ntchito molimbika kuti ichepetse kuthimathima kwa magetsi pofika mwezi wa Disemba. Unduna wa Zaumoyo watsindika kufunika kolimbikitsa ntchito yolimbana ndi matenda osapatsirana pofuna kuthana ndi matendawa mdziko muno. Ndipo boma lachenjeza asodzi onse kuti lamulo ligwira ntchito kwa omwe apezeke akuchita usodzi ogwiritsa ntchito zida zoletsedwa pa nyanja ya Malawi komanso Malombe mu nyengo yotsekera usodzi wa nsomba. Pezani nkhani ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Aida Chiwaya, mmawa wabwino. Madzulo abwino kwanonse, yakwananso nthawi ya zanyengo. Tiyembekezere nyengo ya mphepo nthawi zina ya mitambo yapatali komanso yotentha madera ambiri a dziko lino. Tikudziwitsani kuti mu nyanja ya Mchere ya India muli namondwe otchedwa chenje, koma padakali pano namondweyu sakupereka chiopsezo.